Já, við ætlum að tala um innheimtu okkur við Breka Karlsson. Hérna, því að við verið að skrifa um þetta í Neytendablaðinu. Ég sá að þú veist með bara svona leiðara, myndi ég kalla það, en það hétt eitthvað frá formanni eða eitthvað. Já. Og þú tókst þannig að dæmi sem að ég held að ef reyndar hafi komið fram hjá okkur í sumar, það sem að hérna, smálunar fyrir þetta ekki tókst að innheimta sem að væri 2400% árs ávöxtun. Já, árleg hlutfallstala kostnaðar heitir það víst. Það hérna á þremur vikum þá þrefaldaðist smálán úr 12.000 í 36.000 krónur og það jafngildir 2400% árs ávöxtun. Og þetta svo mikil röðun að þetta eins og dæmið þarna skákborðið með eitt hrísgrjón og svo tvöfaldasta. Já, svo tvöfaldasta, þannig að sá sem maður getur ávaxtað peningar sína með þessum hætti, hann verður alveg ógeðslega ríkur á skömmum tíma. Algjörlega. Og þetta svona á kostnað þeirra sem eru fátækir. Já, á kostnað þeirra sem vantar aur. Og þetta svona angi af þessu smálána byggsi sem við höfum verið að berjast við í bara allavega 3-4 ár. Og vonandi síðasta púslið, það er það að það er ekkert eftirlit og gildi engin lög um lögmenn sem eru að innheimta. Við erum með fín lög um fruminnheimtu og milliinnheimtu, en þegar að skuld er komin inn í svo kallaða löginnheimtu, þá gildir bara villta vestrið. Og við höfum meir sér reynda að fara með mál, að því að um lögmenn gilda aðra reglur en aðra í samfélaginu, FME, fjármálaeftirliti, fer með eftirlit með allri innheimtu starfsemi, nema innheimtu starfsemi lögmanna. Hver fer með eftirlit með lögmanna? Það er lögmannafélagið. Og það svoleiðis kollega eftirlit, það er bara einstæmi, held ég, bara ég veit ekki til að það tíðkist í neinni annari grein. Gætur þú sagt að dæmi sem að þú hefur séð bendi til þess að það eftirlit haldi ekki? Já, við höfum bara mér að dæmi um það að við höfum fyrir hönd okkar skjólstæðings leita til lögmanna félagsins og með mál sem lögmanni félagi svona tók undir með okkur mér og veitti lögmanni áminningu. Lögmaðurinn, hann ákvaða að stefna okkar skjólstæðingi, ekki lögmanna félaginu. Heldur okkar skjólstæðingi fyrir dóm til þess að fá hnekkt þessari áminningu lögmannafélagsins og við buðum náttúrulega lögmannafélagin að taka til varna sem þeir höfnuðu að gera. Þannig að og okkar skjólstæðingur, honum hugnaðist ekki að taka til varna en það skipta hann engu máli hvort að þessi tíður lögmaður væri með áminningu eða ekki, það var ekki, kom honum ekki við. Þannig að hann fekk áminningunni hnekkt fyrir dómi. Hvað er þið að gera? Hvað er það er tvennt, annars vegar þurfum við að setja hámark á innheimtu kostnað að það þýðir ekki að það sé bara villta vestrið í því og við viljum að þú getur ekki lagt á 100 kostnaði og það rauka 14 kallið mér nákvæmlega. Og við viljum bara setja þetta er ekkit íþyngjandi í því að okkar kröfum við viljum setja 100% kostnað, þannig að ef þú ert að rauka 12.000 króna skuld þá meiru leggja á 12.000 krónur. Og þetta hefur við fyrirmyndum í Danmörku til dæmis að það er hámark á innheimtu kostnað. Og síðan þarf bara að færa eftirlit með allri innheimtu starfsemi yfir til opinber stjórnvalds. Það þýðir ekkit að golffélagar hafi eftirlit með hverjum öðrum þeir gera það á vellinum en svoleiðis golf fyrirkomulag virkar ekki og við höfum bara sjáum það dæmum sem við höfum að það bara virkar alls ekki. Nú geti eitthvað sagt ef að hérna er ekki hægt að kostnari við það innheimta hérna 1200 kallinn er jafn mikill og 120 kallinn þannig ég vil fá að leggja hérna það að hafa sent bréfið og hafa sent stefnu og blablabla og þá myndir þú kannski segja þá bara innheimti þetta ekki með þessum hætti að þetta er svo lág uppeð nákvæmlega og svarar ekki kostnað elta þá borgar ekki 1200 kallinn það er heldur ekki sko hérna þá heldur ekki að elta einhverja 10.000 kalla með einhverjum 100 skallum. Sko. Það meikar bara ekki sens í neinum heimi. Hvernig er það í Danmörku? Það er bara þannig að það er 100% hámark. Að þú eltir ekki skuld nema með jafnháru upphæð. Og það er bara virkar fínt. Og ég sé ekki nein heiðvirð innheimtustofnum myndi kvarta yfir því að fá að leggja 100% ofan á skuldir annara. Ég held að það týðkist ekki einu sinni í undirheimunum
skuldir tvöfaldist svona. En nú veitir allir, og óréttlætið held ég að stingur allar í augu, en samt eru svo lyft að vera, að það sé einhverju lögumenn sem eru svona eftir hérna smáskuldum hér og þar og þeir fá bara verið í friði við að sko að hérna bara að tæma vasana hjá fólki sem að hefðu átt ekki fyrir 1200 kallinum, sko, þá áttu örglega ekki fyrir sko 200 kallinum. Nei, og við náttúrulega erum að reyna að berjast við því og reyna að vekja fólk. Hvernig breytur þessu? Það þarf að breyta bara lögum, það er einfalt, það þarf að færa hérna, með lögum, þarf að færa eftirlit undir FME og það þarf að setja hámark á innheimtukostnað. Mm. Og þegar við heimsótt hvað er á þeirra og það er langt sér. Það er að breyta þessu? Já, við erum löngu búin að, fyrir að nokkrum árum síðan, fyrir tveimur árum líklega, áttu við fund með þáverandi ráðherra, dómsmálaráðherra á þeirra og það var nú engin hérna... Já, engin viðbrögði því. Það liggur fyrir í ráðuneytinu, hérna, ósk okkar hérna, að þessu verið breytt. Við erum að hitta núna alla þingflokka, við höfum hitt helming þingflokka hérna, nú þegar, það sem við erum að reyna að fá þá til að leggjast á sveifarnar með okkur og ég held að, bara í þessu eins og öðru, að þegar að fólk opnar auguna og sér óréttlæti því, svo þá hlýtur það að hérna, vilja breyta þessu. Já, og það sem að breytingi myndi hafa áhrif á eru fyrst og fremst þeir sem eru verið að elta út af ykkur svona smáskuldum. Einungis þá. Bókaklúbskuldum. Algjörlega. En svo dæmum í Þýskalandi, að maður gleymir að segja honum upp að þá geta þeir eltmann til Venezuela, rukkamannum skuldina. Algjörlega, og svipað á Íslandi, þannig að það er ekki támark í því að þú skuldar einhverja smávera. Já, herðu. Gangi vel með þetta. Við ætlum að, hérna, við finnum leið til þess að fjalla betur með það. Takk fyrir það. Herðu, nú ætlum við að tala við venjulega manninn á ASI þinginu. Hann heitir Sæþór. Hann kemur hérna til augnablik.